إلهي يا متعالي ارحم حالي. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана вайна ма-хаъара, хӀара де хӀокху халкъа, махка турпалхо, хӀокху мехкан кӀант дӀакхелхина де ду хӀара. ХӀокху денна леррина догӀуш вай паччахьо сагӀанаш ду Ахьмад-Хьаьжин тӀера, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Тахана хӀокху дуьнен чохь мел болуш болу бахам шен дуьхьа дӀабелча а сов хир боцуш, шен къам, шен мохк тӀамбалера, къизаллера хьалхадаьккхина турпалхо ву иза. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала тахана цунна тӀера догӀуш долу сагӀанаш, бежнаш, юа хӀума, массо а кепара рицкъ ду тахана цунна тӀера сагӀа доккхуш. Дала къобал сагӀа дойла, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь даккхий дарже кхачош, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна цунах шафаӀат да веш, Дала къобал сагӀанаш. Дала къобал дойла, Дала сагӀа дойла вай паччахьан цунна леррина. أرجو رضا يوم القيامة بالاستقامة كرما. أرجو السلامة، أرجو الكرامة كرما. أخشى الندامة يوم القيامة كرما. ارحمني.